Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah ras-ras kita ngoge Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas paksa enda. Tersurat i bas 1 Korinti bindu 2, menaken ayat 13 seh ayat 16, ras-ras kita ngogekenca. Dage, asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e iakapna. Sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Terjeng jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema perpulungen jabu-jabunta sekali enda, e me kap dewasa kegeluhen pertendin. Sehubungen ras mperingeti GBKP Njayo. Kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata. Tahun enda, tepatna i bas bulan Juli enda, enggo 79 tahun gerejanta GBKP enda njayo. Ikataken njayo, erkiteken menaken paksa si e, 79 tahun si enggo lepas, GBKP enggo jadi gereja si dewasa, dingen tetap mpelimbarui diri, erjuang selaku gereja si dewasa ntah pe mandiri, baik i bas bidang teologia, i bas daya ntah pe sumber daya, ras tentuna i bas bidang dana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi ngerana kita kerna njayo, enda berarti ertina e me kap enggo ngasup kita ngukurken kerna si mehuli guna dirinta, guna jabunta, guna keluarganta. Biasana adi si inget ketika kita berbicara mengenai kata njayo, ya, biasana enda semalkel ipakeken nandangi kalak si erjabu, kalak si enggo mantap guna nggeluh i bas jabuna, lanai menggantungkan diri, lanai menggantungken dirina ras kebutuhenna man orang tua, enggo mandiri ia, berdiri di atas kaki sendiri. Ya, banci ikataken enggo ngasup ia ngukuri perbahanen si payo ras perbahanen si la payo. Enggo banci ia ngukuri, mengusahakan, ia ngusahai kai si terbaik guna dirina, guna kelangsungan hidupna, baik i bas keluarga ras si debanna. Janah si paling penting, enggo ngasup ia ertanggung jawab, ya, ertanggung jawab menanggung segala konsekuensi i bas kai si ilakokenna, i bas keputusen-keputusenna. Sebab pastina adi kalak si njayo, kalak si mandiri, kai pe si jadi keputusenna, ntah pe dia mau mengambil satu hal guna ilakokenna, pasti enda erpalasken pertimbangan si matang. Adi enda kari kulakoken, kai nge konsekuensina? Adi enda kulakoken, kai kari konsekuensina? Jadi enda ncidahken semakin hari semakin dewasa pemikirenna. Ya, lanai kekanak-kanakan, tapi enggo semakin dewasa. Janah aku yakin maka dewasa enda, kedewasaan enda sangat-sangat penting dalam kita menjalani kehidupan. Ya, dewasa itu memegang peranan penting, sangat penting i bas kita ndalani kegeluhenta. Baik i bas kegeluhen, bas kita ngukuri sada hal, baik dalam pemikiran, baik dalam hal perasaan, terlebih-lebih lagi dalam kerohanian, i bas kiniteken, ntah pe i bas pertendin. E makana si jadi tema PJJ-nta i bas wari enda, dewasa kegeluhen pertendin, dewasa kehidupan rohani kita. Rasul Paulus i bas perpulungen Korinti, mereken surat man perpulungen i Korinti, si jadi bahan ogenta i bas paksa enda ndai, 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, mau menjelaskan tentang hal ini, menjelaskan mengenai kegeluhen pertendin, ntah pe kegeluhen rohani. Adi sinehen konteksna kitab Korinti enda, ntah pe kota Korinti enda, makana itulisken Rasul Paulus surat enda guna jadi sada persinget, pertenget, nandangi kalak Kristen tupung e, maka bas jaman e mbarenda melala turah persoalen-persoalen si lit i bas perpulungen Korinti, subuk kerna kegeluhen si tep-tep wari, bage pe kerna kiniteken sebagai kalak Kristen. E makana, seh makana mekatep ya, turah perpecahen, turah perjengilen, bahkan enggo mengarah ku bas lagu langkah si la mehuli. Jadi termasuk dalam, bukan hanya orang di luar Kristen, bas diri kalak Kristen enda pe melala kang rusur i je terjadi pengelompokan-pengelompokan. Melala kang terjadi i je konflik, ya. Masalah ajaran, masalah kai si ialokenna i tengah-tengah kegeluhenna, masalah kiniteken, aku bas golongan enda, aku bas golongan enda, kam bas golongan e. Artina mesera i bas mpersadana, turah perpecahan. Jadi melala si pemikirenna bagi danak-danak denga bage. Adi danak-danak dahndu mesukah kal, gampang kal rubat me bage. Persoalen kitik saja pe banci jadi rubat. Persoalen kitik saja pe banci jadi konflik. Si perdiateken i bas kegeluhenta. Si la man persoalenken pe banci jadi persoalen, piahna turah perjengilen, rubat, enggo ka kin, e ka kin jadi ayam-ayam geluh. Oke, adi kekanak-kanakan, tapi pada masa anak-anak. E makana i bas perikop perenungenta i bas paksa enda, lit piga-piga ikategoriken i jenda, kalak si dewasa kegeluhen pertendinna ras kalak si la dewasa i bas perukurenna, ntah pe kegeluhen pertendinna. Adi kalak si la dewasa katakenna i jenda masih mengandalkan kepentaren manusia, masih mengandalkan logika ntah pe kepentaren manusia, nina. E makana i bas ia ngajarken ia alu kata kepentaren manusia, la lit i bas ia Kesah Dibata. Labo lit i bas ia Kesah Dibata. E makana la ia ngaloken kai si asalna i bas Kesah Dibata. E maka kegeluhenna pe bagi manusia, manusia pada umumna. Perukurenna pe hanya lebih dominan perukuren-perukuren manusia, la mengandalken Kesah Dibata si lit i bas ia. E maka la ia ngasup ngangkasa bicara si turiken pe, si ajarken pe kerna kepentaren Dibata. La ia ngasup ngangkasa. Bahkan si lang-lang nge e iakapna. Ya, si lang-lang nge e iakapna, sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai, sementara ia memakaikan kepentaren manusia. Si lang-lang kin akapna bage. Petembil, bertolak belakang dengan pengajaran si ipalasi alu Kesah Si Badia. Tapi kalak si dewasa, si dewasa kegeluhen pertendinna, si perdiateken i jenda, asum iterangken kami kebenaran pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Si iajarken Kesah Dibata. Jadi banci ikataken Kesah Dibata me si nampati kita makeken, begiken pengajaren si ituriken, pengajaren kerna kebenaren si ituriken. Jadi tanpa ada Kesah Dibata i bas kita, adi la kin ikuasai Kesah Dibata kita, la kita ngasup ngantusisa. Maka perlebe harus kepeken lebe Kesah Dibata e, Kesah Si Badia e, lit i bas diri kalak si nggit iajarken, kalak si merincuh guna dewasa kinitekenna. Jadi Kesah Si Badia harus meraja, menguasai dalam pikiran kita. Gelah ia me si nampati kita guna ngaloken pengajaren e. E makana si peduaken ciri-cirina, tanda-tandana e me kap. Ngasup ertimbang kerna kai pe, nina i jenda. Ngasup ia ertimbang kerna kai pe, nina. Ertina bijaksana ia, ertimbang, bijaksana, rukur, pentar. Ya, bicara kai pe persoalen si lit i je mampu dia menyikapinya dengan kebijaksanaan. Mampu ia ertimbang. Bagi si enggo iorati kita ndai, kalak si njayo mampu dia mempertanggungjawabkan karena terlebih dahulu diawali dengan pertimbangan-pertimbangan yang baik begitu, supaya tidak salah dalam mengambil keputusan. Jadi kalak si dewasa pertendinna enda pe mampu ia, ngasup ia ertimbang, mempertimbangkan segala sesuatu, bijaksana dia. Mampu dia membedakan apai si payo, apai si la payo, apai si benar, apai si la benar. Ya, bijaksana. E maka si peteluken tentuna enda si idah kita i bas ayat 16. Lit memiliki pemikiran Kristus, ya. Sebab adi kataken i jenda, ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia? Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus, memiliki pikiran Kristus dalam diri kita. Ya. Kai kin jadi pemikiran Kristus e? Adi sinen cara-cara Yesus melayani, cara-cara Yesus mengajar, cara-cara Yesus dalam melakukan kehidupannya selama Dia ada di dunia ini. Dia menghargai, memandang segala sesuatu sesuai dengan cara Allah memandangnya. Ya, labo dengan cara pikir manusia, tapi cara pikir Allah. Uga kin cara Dibata natapsa, memandangsa. Bage caranta guna menghargai, bage caranta guna memandang segala sesuatu. Hidup kudus, e maka berbeda dengan nilai-nilai manusia pada umumna. E maka la heran kita perpulungen si nikelengi Tuhan. Kita kalak Kristen rusur iperhadapken ku bas si enda. Misalna enggo pe sieteh bicara perukuren manusia min ndai kita si pake, "Ih, aku anak enda enggo keri min kubahan. Bagenda min kubahan," ateta enggo lit minter bas dirinta kemarahan ntah pe bicara la min ndai lit perukuren Kristus e i bas kita, enggo bene sibahan. Misalna, adi lit kalak si erbahan jahat man banta, adi la kin perukuren Kristus si pake, uga pe enggo silakoken mungkin sama seperti yang dia lakukan kepada kita. Tapi tetap si inget, adi perukuren Kristus bas kita, alemilah kalak si erbahan salah man bandu. Bagi Yesus sendiri pe, nandangi isalibken Ia, ya, i bas puncak penderitaanNa, Dia masih sempat-sempatnya berkata, "Alemi min kalak enda, sebab la ietehna kai si ilakokenna," nina. Bage me perukuren Kristus, ya, salah sada. Tetap ada dalam kasih, sekalipun orang menyakiti kita, sekalipun orang tidak berbuat yang baik kepada kita. Dan memang mesera enda guna dalanisa, tapi itulah dikatakenna i jenda, i bas kita lit kap perukuren Kristus. Ya, pemikiran yang penuh dengan kasih, perbuatan yang penuh dengan kasih. E maka marilah kita memandang segala sesuatu dengan cara Allah memandangnya. Mengampuni orang yang berbuat salah. Tidak kita membalas dendam, tapi kita melihat bahwa Allah akan bekerja dalam segala yang kita alami dalam kehidupan kita. E maka, kita sebagai kalak Kristen iarapken gelah dewasa kegeluhen pertendinta. Menyikapi segala persoalen, menyikapi segala situasi perbeben COVID-19 enda, bage pe ras persoalen-persoalen keluarga, persoalen-persoalen i bas segala aspek kegeluhenta. Dewasalah kita i bas kegeluhen pertendinta. Ndai enggo ituriken i bas renungenta enda kai-kai ciri-ciri kalak si dewasa. Marilah enda sidalanken perpulungen si nikelengi Tuhan, gelahna banci kita pe semakin ndatken kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Si la kita ngasup ngantusisa secara manusia, tapi kepentaren Dibata kap si tetap lit i bas kita guna ngantusi e kerina. E maka mungkin barangkali menghadapi kai pe bas doni enda la terukuri kita secara manusia. Tapi adi kita tek man Tuhan, alu kedewasaan kegeluhen pertendin, Dibata kari si mpetangkasa man banta. Tuhan yang akan memberikan pengertian kepada kita. Enda me si pala-palai i bas kita ndalani kegeluhenta. Jenari sehubungen ras GBKP enggo 79 tahun jayo, tentu marilah ini juga menjadi topik doa kita. Harapan-harapan kita supaya GBKP ke depannya juga sebagai gereja yang kuat, ya, sebagai gereja yang mandiri dalam bidang teologia, daya, dan dana, tentu e kerinana butuh dukungen i bas kita nari. Marilah sikelengi GBKP enda. Ras-ras kita engkelengisa. Kai si perlu man pekenan, ras-ras kita ncakapkenca. Gelahna banci perpulungen si nikelengi Tuhan, GBKP pe menjadi alat Tuhan, tetap menjadi alat Tuhan, menjadi pembawa-pembawa Berita Si Meriah ku bas doni enda. Enda me harapenta, dikune e maka sitotoken. Sitotoken moderamenta, sitotoken BPMK, sitotoken pertua diakenta, sitotoken emeritusta, sitotoken pendetanta, ras pe kerina pengurus-pengurus, ntah pe si yang sudah memberikan dirinya untuk melayani di GBKP ini. Mari kita doakan dan mari kita dukung. Dan kita sendiri pe sebagai jemaat, kita sendiri pe sebagai jemaat tetap ikut aktif, proaktif kita i bas ngelakoken dahin-dahin gerejanta. Malem ateta, perpulungen si nikelengi Tuhan, persekutuan yang indah di dalam Tuhan ketika kita saling mengasihi satu dengan yang lain. Enda me kata Dibata si peseh kami i bas kesempaten enda. Dibata si masu-masu kita kerina.